Ассаламу Ӏалайкум, Махьмуд-Ӏали Макшарипович. Тхо Инаркъера нах да, тахан рузбан дийнахьа, вай рузба даьнначул тӀехьагӀа, хьога обращени е аьнна, вӀаший дагадаьнна, ер хьога ялехь тхоай ницкъ ма кхоачча, тха юрта да а, глава района укх гӀулакха орцагӀваьнна, е тха лаьтта дӀадалара вопроса хьежаб. Тахан из дийца доллашехь, аьнна доллашехь, е болх дӀабодаш ба, из хьаийцача наха, оаха хьаийцад, ер законно да, тхо аренда хьа а денна даьхаш, 207 гектаров лаьтта тха ГУП-ера, из лаьтта шоаш дӀаэца гӀерташ, почти из болх чакхбаьннаб яхаш ба. Тха еррига посевной площадь яц 600 гектар мара. Укх юрта дахаш да тхо. Укх юрта проходить деш трасса бац, е рабочий моттигаш яц, е торговли возможносташ яц. Цу лаьттанца, доахан леладарца, цу хӀаманца дахаш да тхо. Боккъала оаха дехар дер фуд, тхо дӀа мел кхаьчача, е тха юрта да. Боккъала оаха дехар дер фуд, тхо дӀа мел кхаьчача, е тха юрта дас хьаяхарах, ер массайолча инстанце чакхваьннав, хӀанз хьо волча эггара паччахь хьо ма вий, цар леладер массадола хӀама хьона дикагӀа ховргда ма дий, из хьано деннад, Минимущество деннад, е администраци деннад, е земельни комиссес деннад. Из хӀама хьатахки-тахки, укх тха лаьтта кай еттаргйоацаш дола хӀама дар оаха хьога дехар ду, тхо шеварг хьога дехар дергда цу хӀаман. Боккъала тха гӀулакхага хьажа-хьажа. Тха лаьттан тӀа, тха совхоза лаьтта тӀа е а ена, е данза дац аьнна, кхычахьара нах хьа а баьхка, птицефабрика йиллай тхо. Очистной сооруженеш, ладно, из ма общий районный сооруженеш я, уж сооруженеш яхкай тхо. Тха лаьтта кац тохаш саг вац, хӀанз баьхка-баьхка, кхыча юртара нах е лаьтта эца гӀерташ, е моттиг чакхъяьккхай оаха, ер шун гӀулакх долаш дац, кӀа, дӀадийна кӀа, хьаэхка-эхка, эха-эха, тхоай болх хьабергба оаха яхаш. У него уже свои границы 50 человек, да? Но каждый сотку земли должен знать свои границы. А если 200, у нас это получается 200 гектаров от пашенной земли, это третья часть. Третья часть пашенной земли, когда отдают кому-то, наши не могут, хоть один человек не может взять. Гектар не может люди взять. Ему обращение уже пхи ахча хьалдац, тхона ян яц. Тхона ян яц, цхьан ян, ийс-итт дезалхо волчо ян яц, ахча долчо ян яц, тхона. Техника йолчо ян яц. Бовза ара хьатӀа сага 270 гектар. Ва, 270 гектар. 50 гектаров цхьаькханени, это тоже сажает, черти хьабаьхке, сажает, убирает, и мы ничего не видим. Вот. Фабрика лаьтта тоже делал.